Helo, Lowri ydw i, a dwi yma i ddarllen stori gyda Dewin a Doti. Dewch i ymuno. Mae Dewin newydd fod yn sôn am y tro aeth i helpu Alice i ailgylchu. Dyma stori Dewin a Doti yn helpu i ailgylchu. Dwi'n mwynhau bwyta wydd recwas cyn mynd i'r cylch meithrin, medd Alice. Mae Alice yn helpu i glirio'r bwrdd ac yn mynd i roi popeth yn y bin sbwriel. Ond cyn i Alice i roi popeth yn y bin sbwriel, mae Dewin a Doti yn cyrraedd. Bore da, Alice, meddai Dewin. Da iawn ti am helpu mami a mam i glirio'r bwrdd. Wyt ti wedi meddwl am ailgylchu cyn rhoi popeth yn y bin? Ailgylchu, meddai Alice. Beth ydy ailgylchu? Ailgylchu yw defnyddio rhywbeth fwy nag unwaith, medd Dewin. Mae'n bosib ailgylchu botel laeth a'i defnyddio i greu rhywbeth newydd, medd Dewin. Waw, medd Alice. Pa fath o bethau newydd? Mae Dewin yn taflu'r sêr hyd. Dyma sut wyt ti'n gallu ailgylchu potel laeth, medd Dewin. Gelli di greu pot i'r ardd, creu botel i rhoi dŵr i'r blodau, neu greu pot dal pensiliau, medd Dewin. Waw, medd Alice. Dyna syniad da. Wff, wff, medd Doti gan nodio i ffen. Mae'n bosib ailgylchu bocs wyau i greu rhywbeth newydd, medd Dewin. Waw, medd Alice. Pa fath o bethau newydd? Mae Dewin yn taflu'r sêr hyd. Dyma sut wyt ti'n gallu ailgylchu bocs wyau, medd Dewin. Gallu greu gardd hadau, neu rhoi'r bocs yn yr ardd achos mae mwydod yn hoffi bwyta carfwrdd, medd Dewin. Neu gallu ti rhoi'r bocs wyau yn y bin ailgylchu i greu bocsys wyau newydd. Waw, medd Alice, dyna syniad da. Wff, wff, medd Doti gan nodio i ffen. Mae'n bosib ailgylchu gwastraff bwyd i'w wneud compost, medd Dewin. Beth yw compost, medd Alice? Mae compost yn dda i'r ardd, medd Dewin. Mae'n dda i'r pridd ac yn helpu'r planhigion dyfu. Ga i helpu rhoi pethau yn y biniau ailgylchu cywir os gweli di'n dda, Dewin, medd Alice. Wrth gwrs, medd Dewin. Mae'n bwysig ofalu am ein byd. Da iawn ti, Alice. Rwyt ti'n dda iawn am ailgylchu nawr, medd Dewin. Diolch, Dewin, medd Alice. Dwi am gadw'r bocs wyau mwyn tyfu hadau. Amser mynd i'r cylch meithrin, Alice, medd Mami. Sut wyt ti'n mynd i'r cylch meithrin, Alice, medd Dewin? Dwi'n cerdded gyda Mami a Mam, medd Alice. Rhaid meddwl am sut rydyn ni'n teithio, medd Dewin. Mae cerdded neu feicio'n dda os wyt ti'n byw yn agos i'r cylch meithrin. Mae teithio ar y bws yn gallu bod yn hwyl hefyd. Bore da, Alice, medd Jack, arweinydd y cylch meithrin. Sut wyt ti heddiw? Da iawn, diolch. Dwi wedi dysgu llawer iawn am ailgylchu. Dyma focs wyau gwag, medd Alice. Dwi am ailgylchu'r bocs wyau yma a thaflu hadau ynddo, medd Alice. Am syniad ardderchog, medd Jack. Mae Dewin yn taflu sêr hyd dros y bocs wyau ac mae'r hadau yn tyfu. Waw! Diolch am ein dysgu i ailgylchu, Dewin a Doti, medd pawb. Hwyl fawr tan ein natur nesaf. Wel, dyna syniad da. Defnyddio bocs wyau i dyfu llysiau. Beth am i chi gael tro? Welai chi cyn bo hir am stori arall. Hwyl fawr!